Den un pandemia, ora cu mundo completo ta den un crisis financiero, ta haci mas dificil pa por djis coy placa, anto pa djis busca bulto di placa, anto pa hinca esaki tur caminda cu tin mester. Pasobra bo no tin placa suficiente. Departamento Social, Departamento di Husticia, Departamento di Salubridad, tur di nan tin necesidad di finansa awor aki. Kico ta haci ta cu grupo di profesional cu tin, bo tin cu bira mas creativo pa ataca e mesun problema na otro manera. Y den esey mi kier cu sigur nos tin plan prepara cu nos por sinta na mesa cu respaldo y dialoga y esaki nan. Naturalmente mi kier felicita nan pa e trabou cu nan ta bin haciendo tur e temporada aki pa yuda nos pueblo pa nan keda ariba un nivel unda cu nan por ta saludabel, pero mi ta di acuerdo cu algun punto nan cu trece dilanti ta alarmante y sigur mi ta calcula cu den e proximo luna nos dilanti ya caba por mira un ayudo cu lo bini na direccion pa asina ey por atende cu e problema aki di un manera mas organisa y structura. Problema mental ta algo cu ta bin creciendo mundialmente y Aruba tambe ta sufriendo di esaki. Y mi ta kere cu nos como pais toch chikito lo por brinda of busca apoyo, por ehempel, di Corsou, Boneiro, sera partnership nan cu lo por yuda nos pa atende nos pueblo nan, dus e pueblo nan di Aruba, Corsou y Boneiro. Di con di bisa partnership nan? Pasobra bo no por haya e cantidad di profesional nan cu bo tin mester den one shot. Ta hende nan specialisa, hende nan cu den pais mes nan tin mester di nan y nos poblacion tambe tin cu concentra pa nos por manda nos studiantenan pa enfoca pa ta profesional tambe den salud mental. Dus e grupo aki y e problema aki di trahador nan profesional nan pa yuda ta algo cu ta hopi dificil pa bo haya especialidad nan, dus hende nan den disciplina y especialidad di salud mental pa bo haya un cantidad di nan pa por yuda. Dus p'esey mi ta kere un di e paso nan pa pensa riba dje ta traha den conexion of den partnership cu Corsou, cu Boneiro y Aruba mes, kisas hasta Sint Maarten, pa asina bo bundle e forsa cu tin, usa tecnologia nan di awendia pa por brinda e servicio mas optimal na nos hende nan. Awendia, ya caba den mundo nan den pais mas avansa, bo por mira cu hopi psicologo nan, psikiater nan, ta usando tecnologia pa ta den conexion cu nan cliente nan. Esey ta un forma unda bo por ta mas efectivo cu un persona por atende cu mucho mas hende den menos tempo. Anto, esaki kisas un forma cu nos por cuminsa pensa riba dje, pero naturalmente ta den dialogo cu tur stakeholders nan aki, Respaldo, SPD, Fact Team, nos tin cu sinta na mesa pa nos por pensa y crea un bachi nobo pa e situacion di crisis cu nos tin.